Mir schwätzen hei iwwert d'Verbëtze vu Liewesmëttel, kéint een och soen, et ass e Gaspillage parlementaire. An dat soen ech ganz léif, net well d'Thema net wichteg wier, mee well mer eis alleguerten eens sinn. Mir sinn eis alleguerten eens, a wann ech verschidde Saachen héieren hunn, geschielten Orangen an engem Cellophan, Banannen, déi eenzel verpaakt sinn, an esou weider, datt dat net dee richtege Wee ass. Et schielen sech un sech nëmmen zwou, dräi Klengegkeeten eraus, wou d'Usazpunkter verschidde sinn. Een dervun ass, Brauche mer méi, keng oder manner Legislatioun? An dat wäert dann och meng Conclusioun sinn um Enn vu menger Ried. Hei si ganz vill Pisten opgewise ginn, déi schonn an engem Pabeier vun der Lëtzebuerger Regierung stinn, vu Februar 2016 iwwer Aufkommen, Behandlung und Vermeidung von Lebensmittelabfällen. Eigentlech steet do dat Wesentlecht alles dran. Wat sinn déi grouss Pisten? Déi éischt Pist ass d'Ofschafung vun onsënnegen Normen. notamment EU-Normen, wat d'Form an Ausgesinn vu Liewesmëttel ugeet, do si mer all d'accord, de Verbuet vun der Angab vu Mindesthaltbarkeetsdaten op Liewesmëttel, wou dat kee Sënn mécht, frëscht Uebst, frëscht Geméis, et ass frësch, et ass nach z'eessen oder et ass net méi z'eessen, Zocker, Esseg an dat berühmte Salz. Si mer eis eens? Mir als adr si souwisou géint de Wahn vum Normativen. Mir brauchen insgesamt a ville Beräicher, an dësem, mee awer och an aneren, eng Pause normative. Ech denken hei einfach nëmmen op den Afloss op d'Baukäschten duerch energetesch Normen, déi komplett iwwerzoge sinn. De Kolleg Colabianchi huet an allem, wat e gesot huet, en huet eng ganz, ech mengen, et war déi éischt wierklech Ried zu engem, zu engem Projet, en huet an allem Recht, ausser vläicht wat säi Luefgesang op de Minister Oetjen ugeet, deem seng Broschür gutt war allerdéngs an eisen Aen e Gaspillage. Net e Gaspillage alimentaire, mee e Gaspillage monétaire, Pabeier, dee mat Staatsgeld finanzéiert ginn ass an do gelant ass, wou Liewesmëttel net sollte landen, nämlech an der Poubelle. Liewesmëttel, gëtt gesot am Pabeier vun der Regierung, an dat ass ganz richtig, solle gespent, verfiddert oder verwäert ginn. Verwäert, Kompost oder Biogas. Komme mer fir d'éischt emol bei gespent. Do hu mer e Problem, an et ass schonn ugeklongen, datt d'Kantinnen uechter d'Land, Maison Relaisen an anerer net däerfe Liewesmëttel spenden, déi net geess gi sinn, mee déi mussen ewechgeheien. Hei ass dann d'Fro, Hu mer ze vill Gesetz oder hu mer ze wéineg Gesetz? Da komme mer bei d'verfiddert. Och do gëtt et e Gesetz, wat seuchenhygienesch, huet eise Parteipresident, de Veterinär ass, mer erkläert, verbitt, fir Liewesmëttel zum Beispill u Schwäin ze verfidderen. An do wier d'Fro, ob een net e Pilotprojet kinnt maachen, wou déi Liewesmëttel esou traitéiert ginn an dezentraliséierten Institutiounen, datt se kënnen u Schwäin verfiddert ginn. An da komme mer op eent vu menge Liblingsthemen, dat sinn d'Hénger. Dovun huet nach kee geschwat. Et ass esou schéin, wann ee kee Virriedner hat, dee laang a breet, ganz e bësschen, ganz e bësschen, ganz e bësschen, laang a breet op en, op en Thema agaangen ass. Bah, ech hunn, ech hunn notéiert, datt den Här Anzia keng Hénger hält, mee Virfahren hat, déi der emol eng Kéier gehalen hunn, an haut kuckt en op de Stempel drop. Ech sinn an der glécklecher Situatioun, datt an eiser Fraktioun souwuel eis Staatsrotsmember Nicky Stoffel Hénger hält, mäi Fraktiounschef Gast Gibéryen Hénger hält, an et kann net schwéier sinn, well souguer ech Hennes halen, halen Hénger. An do gëtt et eng ganz flott, do gëtt et eng ganz flott Initiativ hei vir a Frankräich, als Vasallestaat vu Frankräich kucke mer jo elo ëmmer erëm, wat se maachen an der Grande Nation. An do kënne mer eis dann wierklech emol eng Kéier e Beispill huelen un deem, wat geschitt an de Gemengen Colmar, Herrlisheim, Ingersheim, Jebsheim, Andolsheim, Bischwihr, Fortschwihr, Hoburg a Porte de Ried. Do kréien déi Bierger, déi interesséiert sinn an déi d'Konditiounen erfëllen, eng Koppel Hénger geschenkt. Well een Hong frësst nämlech 150 Kilo Biooffäll An engem Joer. An dat ass e Beispill vun Nohaltegkeet, vun eppes Einfachem, woufir ech kee Gesetz brauch, vun eppes Kollaborativem, wou ech mat menge Bierger kann zesummeschaffen, vun eppes, wou mer alleguerten eppes dervun hunn, nämlech Liewesmëttel, déi net an der Poubelle landen, mee ganz konkret verfiddert ginn. An d'Eeër, déi se leeën, ass dann nach, déi hunn zwar kee Stempel, mee déi halen, all, all Mënsch, deen Hénger hält, weess, wéi laang datt déi sech halen, se hale sech verdammt, verdammt laang. Da komme mer op d'Verwäerten. Also no dem Verfidderen, d'Verwäerten, de Kompost. Et gëtt jo hautdesdaags 100 Oplagen u Promoteuren, wat se alles musse man un Kompensatiounsmoossnamen a Gott weess wat. Woubäi mer wëssen, an de Gast Gibéryen huet dat schonn oft genuch hei gesot, e Meter carré, dee betonéiert ass, kann net kompenséiert ginn, en ass fort. Mee eng Oplag, déi géif Sënn maachen, contrairement zu 100 onsënnegen Oplagen, wier zum Beispill Gemeinschaftsgäert mat Kompost oder Gemeinschaftsgäert och mat Poulailler a Lotissementer ze froen. A wa mer da schonn bei Gibéryen sinn, dann däerf ech hei och net ophalen, ouni d'Tanja Gibéryen z'ernimmen, wat sech verschriwwen huet dem Zero Waste Lifestyle mat senger Associatioun Zilla LU. Do gesäit ee ganz konkret, wat ee ka maachen, fir net nëmme Liewesmëttel net ze verschwenden, mee och Offallprodukter, Verpackunge guer net eréischt opkommen ze loossen. Ganz konkret, Firwat hu mer ze vill Gesetzer hei am Land? Mir hunn der ze vill. Mir hunn der ze vill. Ganz konkret, Ass et normal, datt op engem Lëtzebuerger Maart e Metzler eng Ham net däerf am Schnatt hunn, mee seng Ham muss a Cellophan verpaakt verkafen an zu Baastnach kréien ech meng Ham erofgeschnëppelt? Wat ass méi nohalteg, wat ass méi richteg? Déi Fro ze stellen ass schonn se ze beäntweren. Manner Verschwendung Ass méiglech. A mir als adr sinn der Meenung, datt dat virun allem méiglech ass mat manner Normen, mat manner Gesetzer a mat méi gesondem Mënschverstand.